Ntaba ezimasithela zindaphule ezimasithela iintaba. Ntaba ezimasithela zindaphule ezimasithela iintaba. Wazalelwa esichengeni phezu komthi kukho isitsha izantyalantyala zemvulu kutshawuza kombane. Wakhulela kweso sandla sembandezelo nocinzelelo kwelala emgama kude nedolophu kumhlaba wamantlane. Kokwabo bane ngumzingisi uNomathemba uNgqiqo nephela uyamkela. Omzi waselezingisa kwelasemaXesibeni ehlenyuka kwelo dolophu ekhangelana nesonka semihla ngemihla. Sasisiva ngoNomathemba engesenathemba ehlenyuka ngaphaya kuGatyana ekhangelana neqhoshe limtunja ethengisa ngomzimba emadodeni. Lalisele linqongophele ithemba nempilo nengomso. Lalisithi lakududuma kuyamkela kube nzima ukwamkela uhambo lukaNgqiqo. Wayezama ukuxola kodwa kungelula ekhulela kwelo khaya lochuku nerhaji. Kaloku uNgqiqo wadlula nelasemthatha izulu elalibetha libuyelela ngathi ngamanzi olwandle. Nemini yakhe yokuzalwa uyamkela yayimkhathaza ngosuku lokuduka kukayise lwalumkhuba intliziyo. Nemini yokumka kukamama wakhe wakumkhubaza ngokwasengqondweni. Le nto kuye yayiselingengomthwalo wodwa emagxeni, yayiselililitye lingumqobe engqondweni. Buya kaloku mama kayamkela, mna le meko andiyamkeli. Wawuthe uyokhangela utata kwezo ntaba zamginyayo, ntaba ezimasithela zindaphule. Buya mama kaloku kayamkela, mna le meko andiyamkeli. Wawuthe uyokhangela utata kwezo ntaba zamginyayo, ntaba ezimasithela zindaphule. Wavakala ethetha lo mazwi kwelo khaya lingenakamva, ezo zandla zingenathando noxolo zamtshutshisa kanobomi uyamkela zamkhupha nakumaziko ezemfundo. Laphalala ingomso lomntwana kubukelwe ngabantu. Ezo zandla zazisele zimkrwexa kanobomi zimbuza noduko lwabazali bakhe. Wayesele ekholose ngengonyama yamaJuda. Kanti nawe xa uweva la mazwi ngazimela ngeliwa laphakade. Akabuzi imvelaphi nabunjani bekhaya, ke yena kafuni bucwezi bakho namali yakujoyina. Ubomi babusele bumtyile. Vakale sithi ntaba ezimasithela zindaphule ezimasithela iintaba. Mandiqaphele. From the home of entertainment, 3B Cap Records by IA Sandla. Thuse aya.